Nyob zoo lub sij hawm no peb ib tsoom phooj ywg nyob rau huv Zoom, nyob rau saum YouTube, nyob rau saum fuab cua thoob plaws rau lub nplab teb. Ua Vajtswv tsaug kws Vajtswv tseem tshuav coob leej ntau tug tsis tau lug es Vajtswv tsis tau muab lub nplab teb no xaus. Es hnub no peb rov qab lug nyob rau huv 1 Yauhas tshooj 3 nqe 11 moog 14. Hnub no ob lub ntsab lug peb yuav lug sib cog thaam, sib cog nyob ua ke, sib cog nrhav. Lub ib yog ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Lub ob yog tsis xob ntshai mus cuag Vajtswv. Es ca peb ua ke lug sib koom noog. Es cov Vajtswv txuj lug nuav yog Vajtswv has rua tug kws Vajtswv tub xaiv ca lawm, Vajtswv hu kom rov qab lug xwb. Hab Vajtswv has rua tug kws xaav xaav nov xaav paub hab nrhav xwb. Yog leej twg tsis xaav paub, tsis xaav tau, ces tsis taag lug nrug peb noog, tsis taag lug nrug peb kawm, es peb has rua cov kws ntshaw ntshaw xwb. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txuj lug nub nua hab. Nwg has le nuav, nwg has tas, tej lug kws has tas peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Tej lug nuav mej yeej nov thaum chiv thawj lug lawm. Peb tsis xob ua le Ka-ees. Ka-ees ca dlaab Ntxwj Nyoog kaav nwg lub sab, nwg muab nwg tug kwv Anpees tua pov tseg. Vim le caag Ka-ees txhaj tua nwg tug kwv? Rua qhov nwg teg num phem hab nwg tug kwv teg num zoo. Peb yeej paub txug Adas hab Evas los yog Nkauj Ab nrog Oo ob tug tub yog. Tug hlub yog hu ua, has nuav yog has lug Moob xwb, Ka-ees, tug kwv yog hu ua Anpees yog. Peb yeej tsis paub, tab sis tug tij laug yog tug thawj thawj tug tub hlub. Lub sij hawm ntawd peb tsis paub has tas lub nplaj teb luj hab dlaav muaj tib neeg coob npaum le caag, tab sis peb tsuas paub has tas Ka-ees yog thawj tug yug lug ntawm ib tug quas puj nyob rau lub nplaj teb ntawm nuav yog. Peb ntseeg le hov hab Vajtswv txuj lug yeej has le hab. Mas ib qho kuv tham nuav tsis yog nyob huv Vajtswv txuj lug na, nwg tsis yog, peb xob to taub yuam kev es leej twg tsis to taub mas thov Vajtswv paab nwg. Muaj tej tug xaav has tas Ka-ees tej zaum yog dlaab Ntxwj Nyoog muab tug me nyuam ntawd rau Nkauj Ab los yog Evas, vim thaum nkawd nyob huv lub vaaj es Vajtswv tsim tau lub vaaj, Vajtswv tsim txhua yaam taag, Vajtswv tsim Adas taag, Adas nyob khuam sab khuam, ces Vajtswv txhad le tsim Evas lug nrug nwg ua tug paab ua tug khub nyob dleev nwg lub sab kom nwg xaav nyob yog. Tab sis yog yuav saib raws le kev es ob tug lug poob kev txhum mas Adas nwg naj nub naj nub moog ncig saib tej tsaj rau ub rau nuav, es nwg moog ib leeg tej zav nwg tug quas puj los yog Evas nyag ob tug ntawd ib leeg moog rau ib qho yog. Ces dlaab Ntxwj Nyoog kws yog Vajtswv tug yeeb ncuab khib heev vim Vajtswv tsim tau ob tug Vajtswv hlub heev le. Lub sij hawm ntawd mas Vajtswv yeej lug saib ob tug no na, naj nub lug saib ob tug le. Tsis yog tsim ob tug pov tseg rau ntawd es yuav lawm tsis lug na. Nwg hlub heev, zoo heev, txaus sab heev, nwg naj nub lug saib ob tug. Kuas ntshe yog Adas pheej khwv heev es tsis khoom nrug nwg tug khub los yog nwg tug quas puj kws nrug nwg nyob ntawd ua ke, nyag pheej moog nyag ib qho. Ces dlaab Ntxwj Nyoog txhad siv lub sij hawm ntawd lug dlaag tau Adas kws yog nwg tug quas puj. Tsis yog dlaab Ntxwj Nyoog yuav lug kag tam sim kuv ntseeg le hov na. Dlaab Ntxwj Nyoog yeej siv lub sij hawm twb muag tau nwg lub hlwb, muag tau Adas txuj kev ntshaw lawm, nyob rau huv nwg lub plawv lawm. Txhad le ua nwg lub sab lub plawv txaav ze zuj zus, ze zuj zus mus txug ntawm tsob txiv ntawd. Ces dlaab Ntxwg Nyoog tub ua nws lub qhov muag pum mas lub txiv ntawd los qaab kawg le hab, kev txawj kev ntse, kev paub taab, muaj fwj chim muaj meej mom nyob rau lub txiv ntawd lawm. Dlaab Ntxwg Nyoog tub mus dlug nws lub hlwb ua ntej taag lawm, tub mus lom nws lub hlwb lub sab lub plawv taag lawm. Thaum ntawd nws hab dlaab Ntxwg Nyoog xwb, nws txha mus dle noj, mas dlaab Ntxwg Nyoog yeej lug dleev tau nws lub sab lub plawv ua ntej, kuv ntseeg le hov na. Vim has tas txhua txhua haiv tuab neeg nyob qaab ntuj no na yog koj yuav ib tug txwj ib tug nkawm, mas txawm koj tsi tau paub nws zoo zoo los koj yeej paub nws ib lwm ob lwm, nws zoo le caag, nws has lus le caag, nws yog leej twg. Es yug paub has tas yug yuav mus dlaag tsi tau los yug txha mus zij luas lug ua yug tug nam tsev yog. Ho muaj ib co ua ntej puab yuav mus sib sau ua txwj ua nkawm ua cuab ua yig, puab yeej sib paub le kws ib hli peb hli, ib xyoos ob xyoos peb xyoos puab mam sib yuav na, kom sib paub zoo lawm, yuav lug txha sib ncawg yog. Mas kuv ntseeg has tas dlaab Ntxwg Nyoog yeej dlaag yeej mus kaav Evas lub sab lub plawv lub hlwb ua ntej lawm, es nws txha le poob kev txhum. Tib neeg ib yaam nkaus, yog thaum sib yuav tau na yog, es moog qhov twg los koj moog koj, kuv moog kuv, moog yaam tug tsi muaj txwj muaj nkawm tsi muaj teej muaj tug na yog, ces yuav muaj kev sim sab, kev dlaag ntxag, kev txhum yuav lug tshwm rua na. Cov txiv tsev cov nam tsev, tug txwj tug nkawm ib yaam nkaus. Thaum koj pheej moog ib leeg le ntawd mas luas xav has tas ua tug nam tsev nuav los tug quas puj nuav ntshe tsi muaj txiv, tsi muaj tug quas yawg. Feem ntau cov txiv neej mas moog qhov twg mas pheej nyam moog ib leeg ntau, tsi tshua coj tug quas puj nrug moog yog tej thaum nws tawm moog dleb na. Mas yog le ntawd mas kuv txha ntseeg hab kuv xav has tas tej zaum Ka-ees yuav yog me nyuam dlaab Ntxwg Nyoog. Lub noob ntawd yog lub noob phem, lub noob tsi zoo. Nws yug tau lug nws txha muaj lub hlwb phem, lub sab xaav phem. Qhov nws ua Vaajtswv txha tsi nyam le yog puas yog? Yog Vaajtswv tsim peb tuab neeg ib yaam nkaus, Vaajtswv yeej tsi hlub ib tug es tsi hlub ib tug. Vaajtswv tsi nyam, Vaajtswv tsi yog nyam ib tug ntxub ib tug, nws tsi yog le hov. Tab sis qhov teg dlej num hab Vaajtswv tsi leeg paub tsi yuav yug mas yug tsi ua le Vaajtswv txuj lug, yug tsi ua le Vaajtswv lub sab nyam, tab sis yug ua le kws yug lub sab lub plawv tswj hab qha yug, ces Vaajtswv tsi kaav yug ne, ces Vaajtswv kuj tsi nyam qhov yug ua ntawd. Yug twb coj yug lub meej mom, yug tug kheej tsi yog Vaajtswv tug me nyuam ne. Mas peb txha pum tau has tas Ka-ees lub sab lim ham, muaj lub sab khib, muaj txuj kev ntxub, muaj lub sab nyaum, sab nruj sab tsiv, tua neeg npug nroj ntsuab tau lawm yog. Tug neeg zoo le nuav lub sab lub plawv nws tug kheej tsi yog Vaajtswv tug na. Ho Anpees mas nws yog tug muaj lub sab muag sab muas, nws ntshaw qhov zoo, nws muab rua Vaajtswv mas nws tshwj qhov zoo tag tag rua Vaajtswv xwb. Nws muab yaam kws caj sa, hab nws muab cov tsaj fij rua Vaajtswv, nws muab tug kws yog tug txiv los yog tug phaw los tug quab, tug kws zoo zoo es tsi tau chwv maum le muab rua Vaajtswv xwb yog. Mas nws ntshaw qhov ua hum Vaajtswv tug dlej sab. Mas peb tuab neeg nplaj teb mas peb muaj ntau ntau hom, ntau ntau seem, ntau ntau tug yog. Muaj tej tug yuav muab khoom mus pub lwm tug mas xaiv yaam zoo tshaaj plawg rua luag. Tab sis muaj tej tug muab khoom pub luag mas muab cov yug twb tsi noj tsi siv lawm pub rau luag. Es muaj tej tug mas muab Vaajtswv tug ntsuj plig kaav nws lub sab lub plawv mas nws coj zoo zoo, nws ntshe ntshai luag tu sab. Ho muaj tej tug mas muab qhov phem phem los tsi paub ntshai luag tu sab. Cov ntawd nws lub sab lub plawv tsi yog Vaajtswv kaav, tab sis dlaab Ntxwg Nyoog kaav na. Vim li ntawd peb txhad paub has tas tej num uas Ka-ees ua yog ib teg num phem tshaj plawg, ib teg num qas tshaj plawg. Cov kwv tij, yog tej tuab neeg kws nyob huv nplaj teb nuav ntxub mej, mej tsi xob poob sab. Peb ncu ntsoov Vaajtswv txuj lug has tas yog luag tej ntxub peb kom peb xob poob sab no yog. Peb paub has tas peb tub dlim txuj kev tuag lawm, nwg nuav peb muaj txuj sa tshab. Peb paub le nuav rau qhov peb muaj lub sab hlub peb cov kwv tij. Tug kws tsi muaj lub sab hlub lwm tug, tug ntawd zoo ib yaam le tej tuab neeg kws tuag lawm. Dlaab Ntxwj Nyoog yog tug kws ntawm Vaajtswv ces yeej suav tas dlaab Ntxwj Nyoog tuag lawm, vim dlaab Ntxwj Nyoog mas yeej tsi hlub ib leeg ib tug twg le na. Dlaab Ntxwj Nyoog tsuas muaj ntxub, lim ham, ua phem, ua plaub ua ntug, muaj xaiv muaj lug xwb os. Peb has tas peb yog cov ntseeg yog peb yog Vaajtswv cov miv nyuas, peb npaaj yuav moog nyob Vaajtswv lub teb chaws, mas peb yog tug kws muaj sab hlub, peb txhaj yog tug tsi tuag na. Txawm peb tsi tau tuag los yog peb tsi muaj txuj kev hlub, peb tsi muaj lub sab hlub, ces peb lub sab lub plawv peb tug ntsuj tug plig ntawd Vaajtswv yeej suav has tas tuag lawm lauj. Tug muaj txuj kev hlub yog tug caj sa, vim kev hlub nwg txhaws tau, nwg npug tau txhua tsaav txhua yaam. Kev hlub yog kev caj sa. Tug tsi muaj kev hlub, tug ntawd Vaajtswv suav has tas tub tuag lawm. Es nub nua kuv hab koj, peb paub tseeb, peb muaj lub sab hlub lawm, peb yuav tsi tuag. Tab sis yog leej twg tsi xaav tuag, yuav tau tawm huv txuj kev tuag, lug nyob qhov kws muaj sa txhaj tsi tuag na. Mas kev hlub npug tau txhua yaam, qhwv tau txhua yaam, tiv thaiv tau txhua yaam. Txhais tau tas yog koj hlub ib tug hlub tag tag na yom, es koj hnov luag thaam has tas luag tsi paub has tas koj paub tug ntawd, luag thaam has tas luag yuav muab tug ntawd tua pov tseg, koj yeej yuav moog qha nwg kom nwg tsiv kom dlim yom. Mas yog koj hlub lawm koj tsi xaav kom luag tuag na. Hos yog yug has tas yug hlub tab sis luag has tas luag yuav muab tug ntawd tua pov tseg los yug nyob twj ywm saib puas tshwm ne, ces yug zoo le tug neeg tuag lawm, zoo le tug neeg tsi meej pem lawm. Tug kws ntxub nwg kwv nwg tij, tug ntawd ua txhum ib yaam le tug tua neeg kws tua tuab neeg. Yog peb ntxub ib leeg ib tug twg, peb ua txhum Vaajtswv txuj lug, Vaajtswv txuj kev cai kws yog tua tuab neeg. Ob nub ib kuv tub has rau peb lawm, txawm peb tsi tau tua ib tug neeg tuag ntawm nqaj tawv ntshaav lab vog, los yog peb ntxub ib tug twg tag tag, ntxub dluav, muaj qhov ntxub tsawv huv lub sab lub plawv, ces peb twb tua nwg sab ntsuj plig tuag lawm. Peb yog tug tua neeg ntag. Es qha kom peb paub na, ces peb tub txhum nyob rau huv Vaajtswv txuj kev cai, Vaajtswv txuj lug lawm os. Mej tub paub lawm has tas tug tuab neeg tua tuab neeg yeej tsi tau txuj sa ntev dlawv moog ib txhis le. Txhais tau has tas yog peb ntxub ib leeg ib tug twg peb tsi zaam txim rau kag le ntag. Tsi has peb tug txwj nkawm, peb tej me tub me nyuam, peb tej tub tej ntxhais tej nyaab tej txheeb tej ze, cov member huv pawg ntseeg, cov tswv cuab huv pawg ntseeg, los yog tej phooj tej ywg sab nrau na yog, yog peb tseem ntxub ib leeg ib tug twg ntawd, ces peb yuav tsi tau txuj sa ntev dlawv ib txhis ib zag le nuav lauj. Tseev peb yuav nyam mus tshawj, tseev peb yuav nyam ua Vaajtswv hauj lwm, tseev peb yuav nyam hlub leej twg npaum le caag, los yog peb tseem ua teg hauj lwm ntawd, ces peb yeej tsi tau txuj sa le nuav lauj. Txhob nkim peb lub sij hawm os. Qhov kws peb paub txuj kev hlub yog le nuav, Yexus Khetos muab nwg txuj sa lug txwv peb. Yog li ntawd tsim nyog peb yuav tsum zoo sab muab peb txuj sa txhwv peb cov kwv tij hab. Yog peb yuav ua li Tswv Yexus, cas puab muab peb tua kag coj mus txhwv ib tug peb yeej tsis kaam yog. Tsis has peb lub cuab lub yig, peb tej txwj nkawm, peb tej tub tej ki, yog luag has tas koj tug nuav mob mob es yog muab koj tua ces nws yuav zoo no koj puas kaam? Ntshe tsis khwv pob, ntshe yuav ua tsis tau lawm yog. Txheeb txheeb leej puas muaj ib tug ua tau, peb tsis paub. Tab sis nws has tas Tswv Yexus Khetos twb muab Tswv Yexus Khetos txuj sa txhwv peb lawm, kom peb muab peb txuj mus txhwv mus paab lwm leej lwm tug tuab yaam hab. Peb qhov nuav nws tsis yog ib qho yooj yim rau kuv hab koj ua yog, nws tsis yog. Tab sis cas peb ua lug ntawm txuj kev ntseeg, peb ua lug ntawm txuj kev hlub, peb ua lug ntawm kev nyaj tshaib yoo nqhe. Ua li qhov kuv has no xwb tub tsis yog txhua tug yuav ua tau. Tej txwj nkawm ib tug kaam rhu tej nyaj txag mus paab Vaajtswv teg hauj lwm, mus hlub cov txom nyem, muaj ib tug yeej tsis kheev rhu li na. Mas yog koj yuav rhu luag has li cas, luag has tas koj tseem yuav noj yuav haus hab os, koj muab taag tes koj yoo os no lawm yom. Ces yog thaum puab has li nuav tes puab yeej has kawg nkaus rau yug li na. Puab has kawg nkaus, los kuv teb caag kuv tas, yog koj kuas kuv yoo tes kuv yoo hab xwb tag, saib kuas yoo tsawg pluag xwb las, kuv has li nuav na. Koj has yog puab kuj tsis teb hab. Nws zoo has tab sis tsis zoo ua. Puab yuav kuas koj yoo, yog puab ua tau ib pluag es koj tsis kaam noj, puab tas caag koj tsis noj, es koj tub has tas kuv xa nyaj mus paab puab tes kuas kuv yoo tes kuv tau yoo pluag nuav sis muaj plaub lawm yom. Puab chim chim puab lam has xwb, puab kuj tsis ua npaum ntawd hab. Tab sis cas peb txawm peb muab tsis tau peb txuj sa mus txhwv lwm leej lwm tug txuj, los peb yog neeg nqaj tawv, ces thov Vaajtswv paab kom peb ua li kws Vaajtswv tus Ntsujplig tshoob peb lub sab lub plawv es peb ua yog. Yuav le caag los yog txuj kev hlub ntawm Tswv Yexus txhawv nyob huv leej twg lub sab lub plawv lub hlwb lub nruab nrog lawm, koj ua tsis tau ntau ntau los koj yeej ua tau tshaaj li tug kws tsis ua na. Peb paub has tas peb koom nrug ib pawg ntseeg zwm rau ib paab tuab neeg yom, peb saib peb yeej paub kawg. Cov kws yuav muab txhua txhua zag mus paab tug txom nyem mus hlub Vaajtswv teg dlej num tsis muaj na. Nyob nyob tej zag ib xyoos thov ib zag tau miv miv, vim puab hlub puab tug kheej tshaaj lwm leej lwm tug lawm na, ces puab tsis xaav qee ib qho rau leej twg. Yog koj hlub txug neeg tug ntsuj neeg tug plig tuab yaam li kws koj hlub koj tug, koj yuav tau qee koj teej koj tug mus paab Vaajtswv teg dlej teg num tshaaj txuj moo zoo rau lwm leej lwm tug lawm yom. Kom yug dlim luag dlim hab. Mas muaj ntau pawg ntseeg na, kuv pum, kuv nov kuv paub, fwb rau cov thawj coj, tsis txhawj txug has tas yog peb cob peb qha li nuav xwb cov tuab neeg no puas dlim puas tau txuj sa ne, puab puas yuav mus tshwm Vaajtswv teb chaws. Qhov puab tsis paub puab xaav tsis tau li nuav, puab tug kheej na yom, puab twb tsis paub has tas puab dlim los tsis dlim, tej puab qha ntawd tseeb los cuav caj sa los tsis caj na yom. Es naj nub has txug, naj nub txhawj nyaj txag, tuab neeg tsis tuaj pe hawm Vaajtswv tsis tso nyaj lawm, yuav tsis tau nyaj them xib hwb lawm, yuav tsis tau nyaj them tej nqe dlej nqe tawg lawm. Naj nub has txug nyaj txag, yog yug nov li ntawd yug npau tawg yug chim, ua caag tsis hlub tsaam cov tuab neeg nuav tsis tau qhov tseeb, tsis yug dlua tshab poob ntuj tawg ne. Yug yog tug xib hwb, yug yog tug thawj coj, yog puab poob ntuj tawg tes yug tsis yog tug xub mus nyob huv tog puab xwb le. Vim tes hauj lwm yug ua tsis tseeb, tes hauj lwm yug ua tsis caj sa, yug tub txuas tsis tau ntawm Tswv Yexus, tes txha txuas tsis, cov ntawd qha rau puab txha txuas tsis tau rau puab tuab yaam nkaus. mas thov Vajtswv paab peb, kom peb paub peb ua li kws Tswv Yexus ua, peb yuav ua tsis tau 100 feem pua. Peb tsis yog Vaajtswv tab sis peb yog tuab neeg. Txawm li ntawd los peb muab peb fij rau Tswv Yexus es cas Tswv Yexus tswj hab kaav, nwg coj li cas los peb ua li ntawd. Thaum Tswv Yexus lug nyob lub nplaj teb mas nwg ib leeg xwb yog, tab sis nwg nuav peb nyob puv nplaj teb, ntau haiv tuab neeg, ntau tug ntseeg, peb sim paab ua ib leeg ua ib qho. Yog tug nplua nuj pum nwg kwv nwg tij txom nyem, tab sis nwg tsi quav ntsej puab le, tug ntawd yuav ua le caag has tau has tas nwg yog tug kws hlub Vaajtswv? Kev hlub tsi yog hlub dlawb hlub dlo. Kev hlub dlawb hlub dlo tsi caj sa. Yog hlub, tsi txhob yog has qhuas qhuas xwb, yuav tau nqeg teg ua yog. Yog peb nqeg teg ua lawm, kev hlub txha tsi tuag, kev hlub txha caj sa. Vaajtswv tug Ntsuj Plig muab tau ib txuj nkauj lug na yog, mas nwg has tas, Vaajtswv khaiv mej moog qha txuj moo zoo na, tsi yog has dlawb has dlo tsi nqeg teg ua na. Yog peb ua le ntawd, txuj lug kws peb qha yuav tsi caj sa rau luag nuav lauj. Ib plag kuv maam muab tso rau peb noog os. Txuj nkauj ntawd nyob rau huv YouTube los. Kev hlub has tau teg hauj lwm tshwm tuaj. Koj mus pum ib tug neeg txom nyem nyob tom kev thov khawv, koj has tas, thov Vaajtswv foom koob moov rau koj. Vaajtswv, koj tub yog cov koob moov es Vaajtswv yuav muab mus rau tug hov na. Es koj tseem tas thov Vaajtswv foom koob moov rau koj tsiv tub ncaj. Koj mus ze mas nwg tub ca ca sab has tas koj yuav muab dlaim nyaj pes tsawg rau nwg. Koj tub yog cov koob moov yuav coj mus rau tug ntawd na. Es xob thov kuas lwm tug lug tab sis yus yog tug nqeg teg ua, yus txuj kev hlub txha tsi tuag na. Cov miv nyuas, peb tsi xob hlub luas ntawm lub ncauj lug lug xwb, tab sis peb yuav tsum paab puab. Suav dlawg txhaj pum has tas peb muaj lub sab hlub tag tag. Ua Vaajtswv tsaug. Yog le ntawd peb txhaj paub has tas peb yog Vaajtswv tug kws yog qhov tseeb. Cov miv nyuas, yog le ntawd peb txhaj tsi ntshai moog cuag Vaajtswv, rau qhov thaum peb lub sab qha has tas peb ua txhum, peb paub has tas Vaajtswv yog tug kws paub peb lub sab hab nwg yeej paub 100 tsaav yaam huv tub si. Koj has has lug thov muab koj mute os. Muab koj mute, txhob has lug na. Yog peb yog Vaajtswv cov miv nyuas na, thaum peb ua txhum Vaajtswv yeej qha peb has tas peb ua txhum lawm, peb ua yuam kev lawm, peb ua tsi yog lawm. Txhob ua yaam nuav Vaajtswv tsi nyam, txhob ua yaam tod Vaajtswv tsi nyam. Peb yeej paub. Ho tug kws nwg has tas nwg yog Vaajtswv cov miv nyuas lawm, ua txhum los tsi paub, ua phem los tsi paub, has lug nyaum lug nruj lug tsiv los nwg yeej tsi paub le. Nyuaj kawg nkaus. Qee zag yog cov xib fwb cov thawj coj na. Cov ntawd nwg ua taag los nwg yeej has tas nwg tsi tau ua no na yom. Mas yog tug kws nwg ua taag nwg leeg no tes Vaajtswv yeej zaam los mas. Tab sis tug kws ua taag los nwg tas nwg yeej tsi tau ua, nwg qhov mas yeej yog xwb xwb le. Cov hov mas nyuaj has lug tshaaj plawg na. Yog leej twg tseem zoo le ntawd ces yug tsi yog Vaajtswv tug miv nyuas na. Dlaab Ntxwg Nyoog tseem tswj tseem kaav yug. Yog le ntawd cov kwv tij kws kuv hlub, yog peb lub sab tsi qha rau peb has tas peb ua txhum, thaum peb moog cuag Vaajtswv, peb yeej yuav rov qab moog dlua na. Yog peb lub sab tsi qha rua peb has tas peb ua txhum, yog nwg tsi qha qhov kws yug ua ntawd rua yug os, Thaum peb mus cuag Vajtswv, peb yeej yuav tsis ntshai. Yog peb yog Vajtswv tug me nyuam ces peb ua txhum nws yeej qha rau peb lawm na. Tab sis yog tsis hnov Vaj Ntsuj Plig qha li ces txhais tau has tas peb tsis ntshai mus cuag Vajtswv vim peb tsis muaj qhov phem ntawd nyob hauv peb. Qee zag peb has tau tej lo lug kws mob tej tug, ua caag peb has tag nrho peb paub tam sim hov na yom, pheej xaav has tas, ub, yog tsis rov qab mus lees txim ntshe nws yuav tu sab, ntshe nws yuav muab lub ntawd khaws ca chim los khaws ntxub yus no yom, ces yuav tau rov qab mus lees. Ua caag muaj tej thaum yus ho has tau tej lo lug rau tej tug, yus ncu, yus tub tsis has phem, yus tub tsis has mob nws tab sis nws chim chim dlub ncab rau yus li na yom. Es nyob nyob yus mam paub tas qhov ntawd mas nws chim heev no na yom. Mas qhov ho kuv tsis paub has tas yog yus yeej tau has mob tag, yeej tau has phem tag, los yog dlaab ntxwg nyoog dlaag nws no es nws txhaj chim li hov. Qhov ntawd kuv xaav tas yog dlaab ntxwg nyoog dlaag nws, tub tsis tsim nyog mob npaum ntawd los ntawm nws tus kheej mas mob tag tag mas ntsej muag dlub quas ncab li na yom, ua rau yus tsis kaaj sab yus kuj npau tawg hab os. Peb thov yaam twg nws yuav pub yaam ntawd rau peb, rau qhov peb noog nws lug hab ua tej kws hum nws sab. Yog thaum peb noog lug hab ua hum Vaajtswv sab, peb thov yaam twg Vaajtswv muab yaam ntawd rau peb. Yog yaam peb thov Vaajtswv tsis muab, Vaajtswv tsis teb, txhais tau has tas Vaajtswv tsis pum zoo muab qhov ntawd rau peb. Yog peb tau qhov ntawd, ntshe yuav coj peb mus poob kev txhum. Yog peb tau qhov ntawd peb yuav tau tus nyuam ntsuj plig khaav theeb, peb yuav yuam kev. Hab qhov kws ntawd peb txawm tau hab tsis tau los peb yeej tseem nyob tau tsis ua le caag, ces Vaajtswv txhaj tsis teb. Ntau zag peb thov Vaajtswv teb, ntau zag peb thov ntsag tu. Kuv xaav has tas hab kuv ntseeg has tas yaam peb thov es Vaajtswv teb, Vaajtswv muab, yaam ntawd mas peb yuav tsum tau, peb txhaj nyob tau. Hos yaam peb thov es ntsag tu peb tsis hnov Vaajtswv teb le no tes txhais tau tas Vaajtswv tsis kaam no na yom, Vaajtswv tsis pub tsis pum zoo na. Ces yog peb tsis to taub na yom, thov Vaajtswv tsis teb le nyob ntsag tu le ces yus txawm tas, o, Vaajtswv tsis teb le ces ca yus ua yus lauj no ces yus yuam kev. Es kuas peb to taub yog thaum peb thov Vaajtswv nyob ntsag tu ces yuav tsum nyob twb ywm tog hab, yus xob txeeb ua Vaajtswv ntej. Yog yus txeeb ua Vaajtswv ntej yus moog yus yuav ntsib teeb meem, yuav ntsib plaub ntsib ntug, ntsib kev nyuaj sab kev txom nyem. Es yog Vaajtswv tsis teb lawm tes nyob twj ywm txhob maj maj na. Qhov kuv has le nuav thaum wb moog nyob ib lub zog na, mas wb thov Vaajtswv heev le, tab sis thov qhov yuav rov qaab lug mas ntsag tu le. Ces kuv tus quas yawg nws pheej has tas thov npaum nuav los Vaajtswv tsis teb, tsis muaj tsi tshwm tes rov moog tsev xwb na. Qhov nuav Vaajtswv twb tsis teb los yug mas ua yug nai mas yuam qhe le, yug ca le rov qaab lug tsev tag tag, tsis hum Vaajtswv tug dlej sab, tsis tau txug lub sij hawm, tab sis tawv dlhau heev ces kaav lam ca nws ua nws, tawv dlhau Vaajtswv nplawm tag lawm. Vaajtswv hlub Vaajtswv nplawm lawm, Vaajtswv nplawm los tsis lees txim, Vaajtswv nplawm tseem chim hab le hos. Mas peb yuav tsum xob pub tej tog khaub tog tsuag, tej paas tej ntsawj peb ob lub qhov ntsej es Vaajtswv has peb tsis hnov na. Nws qha rau peb has tas kom peb ntseeg nws tus tub Yexus Khetos, hab kom peb ib leeg hlub ib leeg. Lawv le tej lug kws Yexus Khetos tub qha rau peb lawm. Tswv Yexus Khetos ua ntej nws yuav rov qaab moog saum ntuj ceeb tsheej nws qha nyob rau phoo ntawv Yauhas yom, nws has tas kom peb ib leeg hlub ib leeg. Yog peb ib leeg hlub ib leeg tag tag, neeg nplaj teb yuav pum has tas peb yog nws cov me nyuam no lawm yom. Mas nws kom peb yuav tsum ua tug qauv zoo sib hlub. Yog peb yog Vaajtswv cov me nyuam kom peb xob sim ntxub na. Tswv Yexus yeej qha meej meej le ntawd rau kuv hab koj. Tus kws ua lawv li Vaajtswv tej lug, tug ntawd yeej nrug Vaajtswv sib raug zoo. Peb yuav nrug Vaajtswv sib raug zoo, peb yuav tsum tau ntseeg hab noog lug. Nwg koom ua le caag peb ua le hov, peb txhaj nrug tau Vaajtswv sib raug zoo os. Yog Vaajtswv txuj lug qha kuas ua le nuav peb tsi ua, peb ho moog ua le tod, peb yuav ua caag nrug Vaajtswv sib raug zoo tau mas? Yog peb ua ib tug tuab neeg tawv ncauj lawm, ces peb tsi yog Vaajtswv tug miv nyuas, Vaajtswv yuav ua caag nrug peb sib raug zoo? Tsi tau na. Hab Vaajtswv nrug tug ntawd sib raug zoo. Peb nquag nrug Vaajtswv sib thaam, nrug Vaajtswv sib raug zoo, ces Vaajtswv ncu peb kawg le hab. Vaajtswv nquag nrug peb sib thaam hab nrug peb sib raug zoo tuab yaam nkaus hab. Mej puas muaj ib qho es nyob nyob ntsag tu tsi hnov Vaajtswv lub suab, tsi hnov ib qho dab tsi le, es yug nyob yaam le kws Vaajtswv ncaim ntawm yug lawm? Mej puas nyuaj sab? Muaj ntau zag kuv xaav tas ua caag tau ib ntus nuav Vaajtswv tsi qha dab tsi le ne. Ab, tsaam kuv poob kev txhum es Vaajtswv tsiv tawm ntawm kuv los yog kuv ncaim Vaajtswv, kuv nyuaj sab lawm. Tus twg yog yug pheej hnov pheej pum no tes yug zoo sab tas Vaajtswv tseem nrug yug nyob yom. Tab sis ntu twg ntsag tu ces yug txawm xaav le ntawd na, yug txhawj tsaam yug nplaam ntawm Vaajtswv lawm. Tab sis qhov zoo yog yug tseem nrhav lub sij hawm lug nyeem lug kawm Vaajtswv txuj lug hab lug nrug Vaajtswv sib thaam sib raug zoo nkaag rua huv Vaajtswv txuj lug, hab yug tseem nrhav lub sij hawm lug thov Vaajtswv nrug Vaajtswv sib thaam, tes Vaajtswv yeej tseem nyob nrug yug. Tab sis tej lub caij ntawd Vaajtswv tsi has dab tsi rua yug lawm xwb. Mas hnub i kuv txhaj has tas kuv pum lub teeb ntawd cig pum kev dlawb paug dlawb paug dlawb paug dlawb paug le, kuv xaav tsi thoob ne. Ntawm txawm koj yuav pw los koj lub qhov rai mas yeej dlawb paug dlawb paug dlawb paug le kws dab tsi pheej ntsais na. Ua ntev ntshe kuv ntseeg tas txawm tsi muaj 1 xuab moos los yeej muaj 30 tawm nas this na. Ho nws yeej cig tuaj rua ntawm ib plag peb tawm no mej mam teb os saib mej pum le caag. Mej puas tau pum ib zag kws tsag lig xub es mej yuav pum dlawb paug dlawb paug rua txuj kev le kws lug tawm ib lub teeb es cig plawg cig plawg no na yom? Yog thaum tsag lig xub laim nrov rhe no mas koj yeej pum ib kaab lab vog xwb, koj yeej tsi pum le lub teeb cig rua huv txuj kev na yom. Yeej cig pum kev kws yug pum es nag lug le caag yug yeej pum na. Es kuv pheej xaav tas, ab, es yog dab tsi ne, ua caag coob leej ua luaj nug leej twg los tas luas tsi pum na yom. Tab sis ua le kws taab kuv has tais na yom, Vaajtswv qheb leej twg lub qhov muag ces tug hov pum nkaus xwb. Vim tug kws nwg pum mas nwg ntseeg mas nwg paub. Ho yog tug nwg tsi ntseeg, koj ua rua nwg pum los nwg yeej tsi paub li na. Nwg saib los nwg yeej tsi paub has tas yog dab tsi, tsi muaj tug nyob nwg lub hlwb lub plawv qha rua nwg, nwg yeej tsi paub li. Es nyob nyob thaum kws yug pheej ntxhuv sab, yug pheej xaav tas ntshe Vaajtswv tawm ntawm yug lawm, nyob nyob Vaajtswv rov qaab lug qha ib yaam, nyob nyob rov qaab lug qha ib yaam. Vaajtswv qha rua peb ib leeg ib tug twg mas tsi yog tas ib nub yuav qha ob peb zag los yog ib nub qha ib zag, ib nub qha ib zag rua koj pum, nwg tsi yog le hov na. Yog tug kws has heev heev dlhau lawm, tug ntawd yog yeeb ncuab os. Vaajtswv has tsawg tsawg xwb, Vaajtswv tsi has ntau. Hab Vaajtswv has mas Vaajtswv tsi nthe nrov nrov na, has yau yau xwb, yog koj tsi nug zoo koj yeej tsi paub na. Rua qhov Vaaj Ntsuj Plig tug kws Vaajtswv pub rua peb, tub qha le ntawd rua peb paub has tas Vaajtswv nrug peb sib raug zoo. Yog peb nrug nwg sib raug zoo, ces nwg yeej nrug peb sib raug zoo tuab yaam hab. Tab sis yog peb tsi kaam nrug Vaajtswv sib raug zoo, Vaajtswv yeej tsi lug yuam qub yuam peb tuab yaam nkaus hab. Peb ua Vaajtswv tsaug, peb ncu ntsoov lug nrug Vaajtswv sib raug zoo. Seem twg los yog koj nrug Vaajtswv sib raug zoo lawm ces yeej zoo heev na. Peb ua Vaajtswv tsaug. Es nub nuav peb lug xaus le nuav xwb. Peb kig peb maam lug rua ntawm kws tug ntsuj plig tseeb hab tug ntsuj plig cuav saib saib. Puab pheej has tas mej cov nyuas ko yog npab yog vwm tau dlaab xwb no, peb maam lug tshawb saib Vaajtswv tug zoo le caag, dlaab tug ho zoo le caag. Peb kig mej txhob moog twg os, es tuaj es peb kawm na. Yog li peb ua sab ntev es kuv tso ib txuj nkauj nuav rau huv tso es peb mam li moog rau lwm qhov na. Mas yuav nrov tsi zoo, tab sis tsi ua le caag, qhov tseeb tsuas yog peb tso tau es noog lub ntsab xwb os. txuj, ya rau